Salut à tous. Aujourd'hui, on se retrouve pour réaliser une recette. Pour commencer, nous aurons besoin d'une nectarine, 3 abricots, une pêche, un morceau de gingembre râpé, 20 centilitres d'eau. Dans un mixeur, je mets les ingrédients. OK? Et de l'eau. Je vais les mixer.
Voilà, notre recette est terminée. Et on se retrouve très bientôt pour de nouvelles vidéos. Bye, à la prochaine. Abonnez et partagez Jean-B Cuisine. Partagez avec tes amis, partagez avec ta famille, partagez avec tes camarades. Bye, à la prochaine.